Rusiye dünyası dep adlandırılğan areketlerni ileriletmek içün qullanılğan Kreml propagandacılarınıñ uydurmalarını yoq etmek. Bu, bugün Kyivde taqdim etilgen Qırım ve Ukraina cenübi medeniyet alanı leyhasınıñ maqsadı. Leyha on radio yayından ve Ukraina cenübiniñ tarihiy ve medeniy zamanlarını oyun şeklinde köstergen 12 qısqa video filmlerinden ibaret. Leyha Ukrain medeniy vaqfınıñ yardımı ile meydanğa ketirildi. Важно сформировать правильное Novorossiya dep adlandırılğan masalda, yalanda bir noqta qoymaq içün ealimizde halqımızğa bu devletlerni doğru añlatmaq kerekmiz. Çünki bu Rusiye ükümetiniñ Ukraina halqına, qısmen qırımtatar halqına da qabul ettirilgen yalandır. Bu yerlerde daima kiyiklik, bir türlü medeniyet olmağanını yañlıştır.